Ya enggak, sampean kok wis ndek bojo ta? Pun Pengen ndek bojo maneh enggak? saiki pun Boten umpama kepengin lho umpama. pengen kali. Dua kali malah. Sing pertama niku meninggal. Alhamdulillah. Pas lahiran. Alhamdulillah. Itu tuh apakah kemungkinan nanti di sana itu bisa ketemu lagi atau gimana gitu? Anaknya Anaknya hidup. Iya. Iya. Itu jihad itu. Ketemu. ketemu ya. Iya. Insya Allah ketemu. Ikatannya bukan hanya fisik tapi ikatannya cinta. Cinta itu adanya di sir. Rasa apa mana itu? Rasa apa? Rasa cinta pasti ada. Rasanya gampang-gampang aja. Itu bagus nggak gampang? Rasa. Sir pahamnya ngopi ngerokok nggak paham. Ini terlalu banyak mikir dunia seperti ini. Jawa Timur ini wong jatuh cinta jenenge sir-siran. Sir-siran. Sir. Wong lodo gak ngerti sir-sir. Mesin itu. Sir itu Sampeyan saiki sir-sirane sapa sampeyan? mboten enten. Mboten enten ya aku racun iki. Pengen ndek sir-siran. Pengen banget. Sama kameramen ya, itu udah ya. Udah anaknya 2, istrinya 3. Itu mah bukan Buddha itu. Ada lagi yang mau ditanya? Gini, mengenai corona, kita nggak bahas corona ya. Cuma gara-gara ada corona, alhamdulillah kayaknya ini sekenaruh bulan kita bisa bersilaturahmi ke Pak Ustadz. Coba nggak ada corona, taman ini nggak tutup, kita nggak bisa ke tempat beliau. Ini apakah sudah diatur, Mas? Kita melangkahkan kaki ke sini. Iya, loh, Mbak. Tidak ada satu aktivitas apapun tanpa keikutsertaan Tuhan di dalamnya. Daun selembar daun yang jatuh itu pun tidak terlepas dari kodrat dan irodatnya. Pertemuan kita ini takdir. Asli ini namanya takdir. Oh, pengalaman tambah senang ya. Iya. Betul. Kita alhamdulillah banget. Jadi kita habis kasihan di sini ketemu Pak Ustadz. Tapi katanya si Mesti Selamat dia pergi jauh. Jadi tanya tadi kebetulan ada teman yang dekat Pak Baru. Sudah ketemunya di sini udah. Ini aja saya jujur apa adanya apa. Dan maksud saya tadi ngomong saya dapat saya sudah mengerti kesalahan kalau tak bilang ada otomatis kan teman-teman pada kesini nanti saya jadi saya mau Ustaz dong. Oh iya. Ceritanya Aku itu. orang dua piring Itu dari satu. masalahnya. Oh, itu. Konsumsinya dari satu piring kok. Jadi kalau dikasih sayang Tuhan ya nggak maunya disayang saya. Oh, gitu. Makanya harus bilang nggak ada tadi nggak ditambah ketemu sama mah senangnya dong. Cuma sama ada kekurangan juga. Biasanya mbak iya kan? Saya nggak tuh jamu itu biasanya nggak kurang kan ini. Donatur tetap ya. Kebetulan kita selalu di sini terus mbaknya nyusul datang gitu ya karena kita lihat banyak ya ada dan yang ada ada jelas untuk ini semua ya alhamdulillah. Karena ini apa ada kemarin kita yuk pengen pamit kalau biasa dari dokter kita harus dari tahu itu Lu termasuk pimpinan jago. ya kita mulai dulu dari supaya ada namanya marbul pun kita selalu pun gitu. Ketuanya jenengan, nanti tak batin apa? Batin itu ya Bagian batin ya. batin aja ada job atau enggak? Wes, saya ini jujur. Pak Ustadz ini panutan saya. Saya sekarang mulai hari ini saya bersumpah langit dan bumi, saya tidak akan memberikan bubut apa? Kubut dunia. Bubut dunia. Mau ada job, nggak ada job, bodoh amat. Mau makan, nggak ada. Saya makan, bodoh amat. Yang penting saya eksis saja. Supaya menyangkut satu frekuensi lagi.
yang punya frekuensi Cak Lulu. Iya. 157, Iya. 107 107,8 FM. kan kita bersihkan selalu bersih. Iya. Kalau nggak bersih kan nggak nyambung. Ya iya, grebek-grebek radionya. Sekarang udah nyambung saya, udah pintar. Ini lo nggak usah. Tapi kalau kok dikasih nasi gula ya. Tapi biasanya nyambungnya atau eling-elingnya pas kita baru-baru aja. Seperti ilmu kalau nggak biasa ya tumpul. Jadi ya silaturahmi ya tidak selesai hanya di sini. Barangkali wonten waktu lagi kita sowan ke sini lagi Pak Ustaz. Bila perlu kalau beliau berkenan ya. Bukan sayanya yang berkenan, beliau berkenan, termasuk senang sehat, makhluk secara spiritual dan tausiahnya gitu. Kalau beliau ada waktu ya. Iya, semua kan kesimpulan masing-masing. Jadi kalau emang namanya hiburan jika kunjungan dakwah-dakwah keagamaan itu bagus. Soalnya rata-rata orang entertain itu gelap. Gelap. Ya, Dan masalah secara akademis kurang. Bukan saya terang. Batiknya terang, men. mudah-mudahan dengan silaturahmi. Nah, ini kan baru pertama. Jadi berdua berikan tempat ya. Siapa tahu kalau kita bisa punya pondok di sini.